Pa nos, tabata ta di Salubridat Públiko ta un tarea primario pa traha na promoshon i di salú i prevenshon di malesa. Anto, den kuadro di esaki nos tin diferente programa. E programanan aki, manera ku nos tin awe, ta un programa di ku a inisiá dor di nos kolaborashon, nos traha huntu ku CHOC di Hulanda, ku tin sierto temanan ku ta wòrdu trese dilanti pa nos muchanan, hóbennan, pero no solamente pa nos muchanan i hóbennan, pero adultonan tambe, pasobra tur kaminda ku hóbennan bai, tin un adulto ku ta duna guia, ku ta bon pa nan tambe ta na altura, kiko nos ta siña nos muchanan, pasobra pa nan tambe laga esaki sigui ku kontinuidat, na kas, den bario, etc. Anto, e bebementu di awa ta pa baha man na e uso di bebidanan ku tin suku, ku ta riku na suku. Pasobra nos sa ku suku tin un influensia malu pa nos salú. Anto nos ke siña nos muchanan tempran pa bebe awa, pa hasi awa e bebida básiko. Pasobra awor aki nos bebida básiko no ta awa. Hopi di nos ta bebe juice òf te hasta limonada. Anto asina nos tende ku ta juice ku ta 100% puru, nos ta kere, ai, nos por bebe bai gol. Pero tene mas bon kuenta ku un juice 100% puru di naturalesa tin e suku di e fruta for di kua el a wòrdu traha. Pues si bo ta usa mes ta den porshon, anto de bes en cuando. Pues awe ku e aktividat aki, nos ke duna un empuho, bai stimulá nos muchanan pa bai bebe awa mas frekuente. Anto ora nos bebe awa tambe no ta un manera di bebe awa ora nos kòrda, pero bon repartí riba dia. Ta nesesario pa usa e awa.